de loft wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle wist noch dat Bear Boeloe juster yn in djippe put fallen wie? Om't er in ferhaal lêzen hie oer in famke dy't ryk wurden wie fan soks. No ja, en efkes letter lei er dêr op 'e grûn. Jawis, en no wurd ik neiroppen troch lulke appelbeammen dy't wolle dat ik se plukke sil. Dy apels bedoel ik. Mar hy docht it net. Help! De bôle is klear. Wa ropt dêr sa lûd? De bôle is klear. Wa hat dêr sa'n leven? Oh, it is in oven. Help my, it moat derút. Sjoch ris, de bôle. It is klear. Ja, sorry hear, dêr haw ik wier gjin tiid foar. En ik ha honger. En Bear Boeloe rint troch. Even letter komt er by in húske. Bûtendoar stiet in frou de kessens te skodzjen. Goeiedag. Meist my wol even helpe mei de kessens? Se moatte goed opskodde wurde. Oh? Seit Bear Boeloe no ferstuivere. Ja, no, no ja. Ja. No ja, pak no dochs even oan je. Bist dochs net lui, wol? No, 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 nee, mar no, no ja, sjoch, dit is fansels gjin wurk foar in bear, hè? Nee, nee, dit is frouljuswurk. Ja, dat is it. Seit Bear Boeloe dan beslist. Huh, der wiene ek al in beam en in oven dy't fan alles fan my woenen. Mar ik wol mar ien ding en dat is ryk wurde. Tsja, hoe soe it de oaren boppe de grûn fergean? Miauw, ryk. Ja, ryk, dat wolle we allegear wol. Mar wat is ryk? Foar ien is it jild en foar in oar in moai gefoel datst krigest ast in fûgel fangst. Miauw. Mar likegoed nijsgjirrich genôch wat Bear Boeloe dêr ûnder de grûn bedein hat. Miauw. En Janny makket no ek risselwaasjes. Miauw, krekt, der is gjin wei werom. Ik moat witte hoe't in bist ryk wurde kin. Miauw. En hoepla, se springt samar yn 'e put. Hoe't dat fierder gean sil? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.